Iqnan keuvni bidaef keuvlaf-euq Sanqpaq Miqyaer-euq guiqlanq jaceuq ma. Miqyaer-euq tsawrmyanr maqbyav zarzir yawshaef khanqsaer huiq luf-ur. Gaq-euq zifnyir deuq khawf nuisar of luf laer dawqcawq puq ma. Miqyaer-euq Jarlif dawqkawq-anr iqnan khawf tiqpov dzawgeuf kar-eu. Maqtaeq yawhuiq 2 yawzaq 1-anr aqduimaf parhaw ma arlawr. Sanqpaq kur hawr kar-anr Heqlor uvlanr luf ngae, Yurdav mirkhanq Baeqlaeqhaeq meuq-anr Yeqsur daefle-euq mae. Khoerngae, zaqsiq tsawrganr anr-eu deuq nanrma dovkhaeq pawnae Yeqlursaqlaeq meuq-anr larkeuv-euq mae. Sanqpaq Miqyaer-euq Jarlif dawqkawq baqdanae yawqghaq nav khoertav Aqda Miqyaer guiqlanq bifluf-ur. Jarlif yawcanr gui ngae, zaqsiq tsawrganr anr-eu tsawrhaq deuq garkawv boftaq gar yamawr nga lawr. Teumirnae iqnan aqduimaf jasawr-eu, aqduimaf dzawgeuf-eu garkawv-aq, zaqsiq tsawrganr anr-eu tsawrhaq laer uqdzan taq-awr nae dzawgeuf mawf mya lawr, jasawr geuf mawf mya lawr. Tormar-iq aqyuif nyir deuq-anr bae narhaq mawf mya. Zaqsiq tsawrganr anr-eu tsawrhaq aqjox ghae deuq-anr kurtaq. Zaqsiq tsawrganr anr-eu tsawrhaq, Sanqpaq Miqyaer sawr-eu hawr-eu tsawrhaqzaq sawr-eu maqdur ler-a lawr. Tsawrhaqzaq deuq-aq sanqbof jawrgur-awr nae, bawr-aer teumaf ya-awr nae jawr-eu tsawrhaq-anr zaqsiq tsawrganr anr-eu tsawrhaq laer kur-eu mae. Maqghov mirkhanq nga taq ngawr nar sanqbof tserdar jawr-anr nya-awr nae, taerkaqdoq jawrjir nya-awr nae, arlawq, sanqbof jawrgor taq deuq-anr zaqsiq tsawrganr anr-eu tsawrhaq laer kur-eu mae. Arlawq, heu-aq iqnan aqduimaf tsawrhaqzaq sawr-eu zaqsiq tsawrganr, tsawrhaqzaq kur-eu zaqsiq tsawrganr. Aerkhawf Sanqpaq Miqyaer kur-eu zaqsiq tsawrganr-aq aqjox ghae gar kur nga laer aqduimaf hawkar-euq. Jarlif lafkhoer zaqsiq tsawrganr anr-eu tsawrhaq deuq Yeqlursaqlaeq meuq-anr larkeuv-eu mae laer aer-eu heu, aqjox ghae deuq-anr kur nga laer aqduimaf dzawgeuf kar-eu arlawq. Miqyaer-euq Jarlif dawqkawq-anr heugar dzawgeuf haw ngae, zaqsiq tsawrganr anr-eu tsawrhaq laer aqjox ghae-eu deuq-anr kur nga laer aqduimaf hawkar-euq. Dawqdaq yawhuiq 9 yawzaq 10-anr bae aqduimaf gui hawkar-euq arlawq. Dawqdaq yawhuiq 9 yawzaq 10-anr aqduimaf hawkar-euq. Aqjox boftaq nga, maqbyav zir daef-eu Miqyaer-anr guvyar yawzeu baw-eu tsawrhaq, zaqsiq tsawrganr-euq dawqpaeq duqpur mae laer boftaq gar yamawr nga arlawq. Sanqpaq Miqyaer-euq Jarlif dawqkawq baqdanae yawqghaq nav khoertav Aqda Miqyaer guiqlanq bifluf-ur. Miqyaer-euq Jarlif lafkhoer-aq heulof-aer aertaq nga. Sanqpaq Miqyaer-aq heulof-aer aertaq nga. Sanqpaq Miqyaer-anr guvyar yawzeu baw-eu tsawrhaq, zaqsiq tsawrganr-euq dawqpaeq duqpur mae. Sanqpaq Miqyaer-anr guvyar yawzeu baw-eu jeq-aq, zaqsiq tsawrganr-euq dawqpaeq duqpur uqdzan mae laer boftaq nga arlawq. Aqmeq. Tormar-iq Miqyaer-aq zaqsiq tsawrganr anr-eu laer aqjox ghae deuq kur nga. Sanqpaq Miqyaer-anr guvyar yawzeu baw-eu deuq-anr kur-eu mae arlawq. Aqmeq. Sanqpaq Miqyaer aqyawf-anr guvyar yawzeu baw-eu tsawrhaq deuq-anr zaqsiq tsawrganr anr-eu laer sawr-eu mae arlawq. Sanqpaq Miqyaer-aq heu-aq ngar aer mq-eu Jarlif dawqkawq-anr heulof-aer boftaq gar yamawr nga arlawq. Jarlif lafkhoer boftaq gar aqduimaf hawkar-eu nyi deuq. Uqshoe aerlof-aer tsawrhaqzaq deuq-aq, sanqbof jawrgor-awr nae bawr-aer yataq-euq tsawrhaq deuq-anr zaqsiq tsawrganr laer sawr-eu mae. Aerkhawf Sanqpaq Miqyaer-aq aqyawf-anr guvyar yawzeu baw-eu deuq-anr, aqyawf-euq aerdawq narhaq-eu deuq-anr zaqsiq tsawrganr anr-eu tsawrhaq laer kur gar yamawr nga arlawq. Aqduimaf Maqtaeq yawhuiq 2-anr tiqpov par-awr khof ler kar-euq. Maqtaeq yawhuiq 2 yawzaq 12-anr jawr boftaq nga. Sanqpaq Heqlor jawrgar taqghof ler laer, yufma ma-eu lafkhoer Miqyaer aqyawfmaf-anr aernaeq-euq mae. Khoermirnae, aqyawfmaf yawqkanr yawq nae aqyawfmaf-euq mirkhanq-anr ghof-ir-euq mae laer boftaq mae arlawq. Miqyaer-euq Jarlif dawqkawq baqdanae yawqghaq nav khoertav Aqda Miqyaer guiqlanq bifluf-ur. Jarlif yawcanr heulof-aer aertaq nga. Sanqpaq Heqlor jawrpaw taqghof ler laer, yufma ma-eu lafkhoer Miqyaer dawq ngaeqle-euq gar narhaq geuf-awr, Sanqpaq Heqlor jawrpaw maqghof ler ni, yawqkanr yawq nae, garma yawshuif kanr nae, cancan-aer aqyawfmaf-euq mirkhanq-anr ghof-ir-euq mae laer aertaq gar yamawr nga. Zaqsiq tsawrganr anr-eu tsawrhaq deuq Yeqsur daefle-euq gar lar-awr nae, Yeqsur daefle-euq gar tanqpuq-awr Yeqsur-anr uqduq tanq-awr, aqyawfmaf nae yurlaf-euq lafsawq deuq damq-awr, Uqcif yaf ngae, Sanqpaq Miqyaer aqyawfmaf yufmav mav-euq lafkhoer, Sanqpaq Heqlor jawr paw taq ghofler de laer aerle-euq mae. Khoerngae, Sanqpaq Miqyaer nae aer-euq lof-aer aerdawq gaqler-awr narhaq-awr, Sanqpaq Heqlor jawr paw gardawr arnav-aer dawr khawfni, garma arnav-aer muiq khawfni, khoer paw maqghofler ni, garma maqmuiq khawf garma maqdawr khawf, yawqkanr yawq nae ghof-ir-euq gar yamawr nga. Heu aqjeq aermawf nga. Zaqsiq tsawrganr anr-eu tsawrhaq laer Miqyaer aqjox ngae deuq-eu kur nga. Aqyawf-euq aerdawq gaqler-awr nae, aqyawf bi can mawf-eu garma kanr can gar kur-eu mae. Aqmeq. Teumirnae haeqgar Dawqdaq sanqbof-anr aqjox aertaq nga. Dawqdaq sanqbof yawhuiq 3 bae jawr boftaq nga laer aqduimaf haw kar-euq. Dawqdaq sanqbof yawhuiq 3 yawzaq 7-anr jawr boftaq nga. Ngar zaqsiq tsawrganr anr-eu tsawrhaq ma laer yawqhar yawqha taqnoeq jeq. Mqmaq byav zarzir daef-eu Miqyaer-anr guvyar yawzeu baw-awq laer heulof boftaq gar yamawr nga lawq. Tormar-iq Sanqpaq Miqyaer-aq, zaqsiq tsawrganr anr-eu tsawrhaq laer aqjox ghae deuq-eu kur nga. Tsawrhaqzaq deuq-aq zaqsiq tsawrganr anr-eu tsawrhaq laer aqjox ghae kur nga. Tsawrhaqzaq deuq-aq sanqbof tserdar anq-awr taerkawv doq jawr jir-awr, sanqbof jawrgor taq-awr jawr-eu tsawrhaq-anr tsawrganr anr-eu tsawrhaq laer kur mae lawq. Sanqpaq Miqyaer-aq maqngeur-a. Aqyawf-anr guvyar yawzeu baw-eu deuq hawr-eu, aqyawf-euq aerdawq yagaq-euq lof-aer narhaq geuf-awr cantae-eu aerdawq gaqler-eu tsawrhaq deuq-anr zaqsiq tsawrganr anr-eu tsawrhaq laer kur-eu mae. Aqmeq. Tormar-iq gaq-eu nyir deuq-or, aqdui nyaf aqduimaf zaqsiq tsawrganr anr-eu tsawrhaq mir-a laq? Maqngeur nar zaqsiq tsawrganr maqanr-eu aqjox argan nya laq? Aqduimaf yawqhar yawqha pyaevcae-awr nae, yawqhar yawqha lavsav-awr nae, aryamq tsaq ngae, noeqpar paq-aer ghae jeq noeqpar, noeqkhof paq-aer jeq noeqkhof, lavsav paq-aer jeq lavsav kar-eu laer heulof cawq ma lawq. Jarlif lafkhoer-aq, zaqsiq tsawrganr anr-eu tsawrhaq deuq-aq, Miqyaer khar maeqle-euq lof-aer narhaq geuf gar yamawr nga. Teumirnae Miqyaer-euq aerdawq narhaq geuf-awr yawdaef daef-eu tsawrhaq pyeuf-eu uqtaf, Miqyaer nae sawr-euq zaqsiq tsawrganr anr-eu tsawrhaq tiq ghaq sar-iq tiq ghaq pyeufluf-ur laer gaq-eu nyir deuq naeq-aer Miqyaer-euq Jarlif dawqkawq-anr ghoe-awr heulof-aer ja sawr-eu jeq pyeuf ma. Yawqha nav khoertav Aqda Miqyaer guiqlanq bifluf-ur. Aqmeq.